dong Tuhani. Oh nama dong aku gawe, dong mete dong susah, kurang bei taman sina, sadela di tanah, taholo di baan, sama kau lagi hong, aleha surungan, airunga utona, airunga ubilita. Gohi Pasuna. Maju tuh mau lihat salam tulang. Asal mas sekarang dengan ya tujuan. Ayo kembali. Rasa di tanah ku jelas sound. Pas itu bersama mah. Nah, jadi mulai tema di Bumata nama Rasniroha di Bagasan Manugutom Lasonima Pasahatami Maulate di Hamuna Dongetu Nami Parhudun warga Sidaputa di Namjupang dan di Luluan tak penjelahan ni Porutta Pasahat batu di Sulam Nasida Tuhamuna Donga Parhudul Sidaputa sian batu di Sulangi sian las nirohamuna di pasahatamuna tuhami dongat tubumuna hahadulimuna ima titin marakku jadi lu ngatung masalah situ tuh rohanami di batu kamudo na sisada anak sisada boru hita di udaun sedarion marhita ima tok sisada tangyang do hita dia mamporutta asa dia tujuron nyarion takut na sida jupang na jalahanna sukses dia jakka udah otak ke ari namangi jadi mulai ati mau pasatami tuhamuna dongat tubuh nami parhudul marga sidabutar asa dohor mason hatan situ tua asa rena mahal tu negatif di rubian horas sami dongat parhudul muna nama calo batu di sulang di marakut ba mardi bagadama di pasat di bata di hamuna nama ngalian soalnya nang diho bere do diho boru sederion nunga las rohanami hula muna rohami duduk pasahatkan ulas sasamot tuhamu ang boru jadi modus sangrap memang boru partit tiak karuang boru tanggalan yang hati emang boru itu biar rotik gina ikut dari sederion pasahaton nami tuhamu ang boru ulas pasamot jadi modus sangrap memang boru na boy ipasahat kami las marwan yang boru maduduk tema. Ras. Ini bekam berbutir. Sahabat buru muna do elam muna raja na. kutik kesonong na we pasar mu ada mu tang memang tang nalani ahap tay memang hidup ya ruwa dikina ya tuan misalnya itu sehingga menurut duluan harian itu lambat tidak ada pas salam itu masa lungut rasanya itu tiking ulu no manyan pasar tamu ada mu narah kurunnya lalai bawa eno ngayar waka pas dia karwa gitu sonop itu naboi pasar kami sangon ulus barangmu itu balas maruhamu baru sona dok nedua amat sido rokku baru raduk ka pada godo-godo adorati pada godo-gorbo namang saruma dua mai bodokku payu utik pakku satu nomor ni satu nomor nono Baru tutu. bahasa dulu don di bodokku balas maruhani partodion di bodokku dok leko tele
Linom manilay. Dekor mamani sadari on ni pasarok ngamit minan lay. Kamu kubis ko lay marubos bekan. Diwaway. Najua beres itu marubos. Oh, lo sabe. Kamu gaji ba lay. Tumarada to peto na pola sa marwa ganay. Di sini mana deh? Apa man yung anak? Polu nami. Tujuan ni arop pilih tedor muna sadarion. Pengpeng mahamuna. Pering pahopu sahat tu namar nini, sahat tu namar nono. Cucu. Songono nanti. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu, menanti janjimu Tuhan. Kami ke kamu. Alam kinalaw kami doon sa diligan ba sa loob at sinurami totong nami at tunga-tunga ng ulo nami. Maka dipasok doon kami itong sa bagas nami sa ating bityo. O pwede Tuhan din ang masakap mahami. Nang borohat kami sa tunga di bagas nami yun. Lawan na kotong Joromi. Iman yung nabit ka sa Tuhan. Yan ako nami na nang magkalupas-pas marunga sa Leonisian bagas Joromi malikin na puso na. O Tuhan doon nga ni mahami jalorasi hami. Lubi malito ang pagkiluan nami yun doon sa namin na gudangi. Zumuli sa isa sa tamami hasatan di baso-baso na nagsuwata atong muli kami. At tunga si marawali Tuhan. Jalawatan niya pagduan namin na husog bahog kami. Ora na mga saan buwan na anak mo Jesus Kristus martangyak kami tuho. Amen. Menjadi satu kita berdua menjadi satu melayani Tuhan selama-lamanya. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku.
demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Anak Tuhan Yesus Kristus, doa kuarni todi parbadia. Amin. Puji hukum Jehovah sian nasa biar ni roha diluhutan ni akapati gordo puyai. Asitongan do uhum do pambahenan kanganna nasitong do sude akapatigna. Hamuraun kapitan menjahat, hamuraun menuruni wajah senjana, jauh dalana. dalam parangnya jaka dalammu mahal. Terus Idama saya somonido tomon tapotan pasuk-pasuk bawa nama karyari Jehovah. Dan manis pernikahan yang diteguhkan oleh berkat dan kasih Tuhan, janji setia
sayang. Yesus memberkati rumah tangga berdua. Kasih-Nya mengiringmu selalu sepanjang umur hidupmu. Ala sadarion dituduh Tuhani Ebenezer Simajutak do dami nuraya minggulan pajungjung sada rigene bar alani i ujahan mi lasmi rohatta di tonga-tonga ni ulau do ujahan mi parsar geomuna saliling kita mohon jene do hatani Tuhan sebukuni si Joshua hidup 24 ayat 15c alayang wa do dongaku sajabu ko Jehova do uluan nami alay anggo ahu do dongaku sajabu ikon uruat do ko Jehova do uluan nami damang dainang nani haholongan ibadasan Yesus Kristus situ ni ulauta manang topik ni ulauta di hutan non obat tubadat dohot topik ni keluarga muna di luar narion 5 keluarga sioloi Jehova. Jadi ngapain tema ni Jehova tuan tercetak kamu mah guys sabuni bahasa itu berjul keluarga siului Jehova. Jadi di ulo tepian non tangyangta 5 na terjulu hita markumu ajong sadaripe siului Jehova. Siului Jehova. Ahado parsaripe oni. Motomuna tuh. Pernikahan, apa itu pernikahan? Parsaribeon 5 Tuhan yang merencanakan, manusia yang melakukan. Itu pernikahan. Bukan rencana kita itu, tapi rencana Tuhan. Tapi rencana itu dilakukan oleh manusia. Dan Tuhan yang membelau. Hamuna manuai. Kada mangunda julu nahok ribe. Kada mangondok dainam. Rencana Tuhan deh. Jadi sesuatu yang indah, sesuatu yang mahal, yang mulia, belum dibahas Tuhan ini rencananya tujuh. Boyo hamuna gabe keluarga siului Jehova ala masing-masing hamun saling mengenal. Pengenalan itu boyo anno dapok munai ala dipakai hamuna di guru kamuna analisa sosial di teman-teman keluarga, ada rukun masyarakat, ada rukun tetangga, ada rukun kuliah, ada rukun gula-gula, ada rukun simatua bosge. Di gugoi itu atama amuna menggulau matanai 5 tukot dusul-dusul di amuna sebelum ini unang gabe keluarga na berbahagia ma amuna luar narion jala di batu pertama ulota sagarion. Amin. Makanya Niro
Binar hamau di bata ditahi rohamuna donuai neng merbagas alai dan tama halak Kristen merbagas somon si PDB atong tangihon hamu majolo hata ni jebata taringot turu di padrongan saribeo ni halak Kristen dungi topa di bata jermai tidok iban ma dang dinggan sasada bawai ujung ubain ma di ibana sada buru-buru pangurupi di ibana bain aku di Tuhan Yesus galup na paulak ko dan diulina iya soala ni na marmainan na palakuk kosa pangalakuk do nang namagbuat na sirani atong na pinadong ni debata dang jari siramon ni jolma so monodo di do debata tu bawai hamu akabawa haholongi hamuma parli hutamu nabe somon Kristus na makaholongi huriyai jala mangaleho diwina humokopsa unang muru kamu dopa nasida iko maroha hamu madongani nasida sangat bahen hamu nasida somot donga panean di hanguluan nasora sudah dungi somonoto didong hata ni dewata tuakta buru-buru diolo ya kaparupuan ma bawa nabi somon panguluina di Tuhan ai bawa ido uluni parti hutana somon Kristus uluni huriai ikobotor porman toman mardongan halapohon dot hamenahon ni todi parangi ni buru-buru ima na arga di joluni kebata dohot di joluni jolma atong songon akan namar parangeon hatani di batama hamu subolukot para si rohaun do habasarun do hasirepon di roha mahamu masih pauniuniam mahamu dohot masih sia-sia saluhut riting di roha muru rimas panonggahio dohot pangicahioni dauma sian hamu alai digijangni saluhut nai masih haholongan mahamu ai ido raut na sudinggan dumi dami nasiat debata ima mangaraja di bagasan rohamuna jala saluhut nabi naimuna marhidi-hidi hata manang pabahenan toktong mai marhidi-hidi guari Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna doh ulaumuna atong nunga dibigi hamu hata ni debata taringo turu ni mardongan sarbiori namanukum maaw nuay tumolo di hoali panguli Ebenezer sima juta olo doho makadung jokko di jolo ni debata nauboto salu doho di jolo ni akadoman na pumubison nadi pangido rohamdo si dame nuraya borong nenggulan nani riririk monggabe dongamu saribe olo doho makahulogi bana sian nasa roham doh mangulahon sian nasa gugum uhut marparangeho parangi nabadia rabdo ibana naolo doho mangajuaju do hagalion na tumsura humurang parangena jalana sotuka paulau komu man tali konomu ibana kaima disirang hamadian hamu subut molo nau sada roham mangului saluhuk nai dokma hud na manukum maaudo diho alinang dame nuraya buru nenggulan niwiri ni si Ebenezer si majutahon baik dongan nasaribe naolo doho makadung jokko di jolo di debata na boto saluhut doho di jolo di dongan na pumison na di bangido rohamdo si Ebenezer si majutahon gade si nordukmu olo doho makaholongi ibana sian nasa roham doho marpangalahon nature maradukpun ibana doho marparangehon parangi na badia babua halat kristiko jala naso tupa mailoroko mantali konomu ibana paima disirang hamadian hamu subut
Mulunang sadar roham mamulul saluhuknai rokma ulu. Na poso ni debata wow nama buon hatana Tuhamu marhuti hite buar debata ama anak do toti polbadia do madok Tuhamu na binadomu ni debata dan jari sirangon ni jalma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Sodakot Tuhan debatama buhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Dido pakot Tuhan debatama buhina Tuhamu jala di basaoro madamena tutor di munabi. Amin. Nungahot ribebe Ebenezer Simajutak tubuh Isenirum tanggal 1 Juni 2001 Dohot Dame Nuraya Nainggolan tubuh tanggal 7 Maret 1995 Hata ni debata nama dongani Parsarideon Nasida Joshua 24 ayat 15c Alayan go au do dongan kusajabu ikut Jehovah do uluan nami na pinadung ni dewata dan jari siramon ni jolma partida nama kubasi pasu-pasu bagason partida guna kampunan resot tajung lerong do kuria HKBP seni bungon marlas ni roha ala horribe hamu sedarion di bagasan las ni roha di pasar ma tu hamu na dua nak pedikaon dalam pakai hamu ma tu nalinggan. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus do holo di rohani di bata ama do parsaoran ni todi parbadia ma maddongani hamu. Amin.
sudah keliling terus jalan. Oke. Oh, bahasa dah. Ini nomor guru horo. Oh lo, nanti biasa lupa tidur. Baik, termaju. Isi lo biar coba apa tidur. Ya be, isi be. Ulah-ulah nami sudah putar. Kau mau tulang? Oh lo. Kebetulan, cuma biar orang sekitar perwakilan Mamu Raja Nami, oh gabi. Sama pertikian kamu, ulah-ulah namin na nabangan ng gulat. Ay, betul lah.
tulang. Ingat, wakil sama tulang. Gabi. Gabi majalah Horas. Oke. keluarga sinabita menenggulan. Sulang-sulang akan namar holong ni rohana ni otang nasida. Oh mali Tuhan nama Tuhan. Amin asin ni rohani Tuhan Yesus. Holong ni rohani di bata amin. Dohot paksoran ni Tuhan di korbania nama Tuhan. Amin. Ipukahamu ulot tasadarion. Raja Nabi mangidu mahami. Lihat kamu malihami tiki ala hudu ekani. Rumah tu ngapalat mau asa mukang lagi hurianami. Napar mulu-mulu hami luas ni Tuhani. Asa romahannya Raja Nabi. Olah pasahat kona Etiope. Mengadari mamu Raja Nabi. Jadi dohonan nami ma martangian tu di bata asa leon gabini na yuda ni tangan muna sinur kina tujuh non horas na hadal mau ami pe dokonan nami ma song ni dok ina batui mardala mohor basigao manopi-nopi di dopin drobian horas pa kami na majalo horas pa mo na malian Babi apa kami? Pada nami Babi alang sikol di bekahuria ulah ni hasuto dia para sikol Tidak dia dua-dua Tidak umuan itu Coba itu panoakan Bahan masih tiu-tiu Pada umat kepulatan Ope amang panggual pargosi Alani membuat Tuhan yulau mahami Ada orang supaya panggil kami lebih panggil nami. Pate nami. Patuduhamu majo songot dia pastor tingni. Gosi mula asa terkasih tangi kami.
lusada de mata ama anak do tondi perbadia Kami. mau lihat emang do halak na badia nama ni roy roha ng pikirata ang giyak akahinahuli na denggan nama si gorgor di bagasar roha ng pikirata. Siajur mula-mula, siajur mula topa. Persirangan niaik pertemuan ni hosa. Mula nidu marlata, muka niongga marsuara. Baik damang ma, kodang mula-mula. Gadu yang go rumah ikon hodo di parbacuan na muba biara naik buruk ala roa dan naik baru yang go sopa ikon hodo tu amat tene bata asal sopa kami amat tene bata baik damang godang sopa. Asal hingga kami menonton, baik damang godang liat.